Ni lah. Start dah. Selamat tengah hari tuan-tuan dan puan-puan, remaja-remaja dan anak-anak. Saya amat berterima kasih kepada Yang Maha Esa kerana di masa ini masih ada peluang untuk kita berkultivasi dan juga untuk kita berhubung dengan taucing yang lain. Di sini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Lamu, pendeta senior kita dan juga pendeta kita yang lain, Tan Zu dan semua taucing. Apakah perasaan anda semua pada masa ini? Ya, adakah kita mendengar perintah kerajaan untuk tidak ke mana-mana dan duduk diam-diam di rumah sahaja? Apakah kita buat dalam masa? Kerana kita ada banyak masa yang senang kan? Banyak masa di tangan kita. Apa yang kita gunakan masa itu? Untuk apa? Ya. Adakah kita gunakan masa lapang ini untuk buat sesuatu yang berfaedah? Dalam masa ini kita sekeluarga tinggal bersama-sama. Okay, dalam satu rumah, di bawah satu bumbung. Ya, ada masalah tak? Timbul masalah ke tidak? Ya, kita tanya sendiri. Bagaimana kita mengatasinya kalau ada masalah? Apa yang harus kita buat? Hari ini mari kita bincang bersama satu topik yang menarik ya, iaitu topik kita hari ini adalah hubungan interpersonal harmoni. Ya, apakah itu hubungan harmoni? Hubungan harmoni maksudnya hubungan yang melibatkan dua orang yang tidak memendam atau mengungkapkan negatif terhadap satu sama lain. Ya, itu maksudnya hubungan interpersonal harmoni. Ya, teman, saudara ataupun kekasih semua memiliki tantangan untuk mencipta hubungan yang harmonis. Hubungan yang kuat antara individu yang memiliki minat dan tujuan ya yang sama disebut sebagai hubungan interpersonal. Hubungan antar pribadi. Hubungan antar pribadi adalah hubungan antara ataupun kenalan yang kuat dalam ataupun dekat antara dua orang atau lebih yang mungkin berkisar ya dalam jangka waktu yang singkat ataupun hingga bertahan lama. Konteksnya dapat bervariasi dari keluarga atau hubungan kekerabatan, persahabatan, ya perkahwinan, hubungan dengan rakan kerja, pekerjaan lingkungan ataupun tempat ibadah. Maksudnya hubungan interpersonal harmoni berlaku antara dua orang. Hanya satu orang saja memang tak ada itu interaksi langsung ya. Jadi kalau antara dua orang itu mesti ada orang yang tidak memendam dengan apa-apa prasangka terhadap yang lain ya. Dalam sini ada 5 tahap hubungan ya. 5. Tahap pertama itu adalah kenalan. Ya. Apa maksudnya kenalan? Sebelum kita boleh jalinkan apa-apa perhubungan, kita mesti berkenalan dengan orang itu dulu. Betul? Ya. Kenalan antara satu sama yang lain. Ya. Setiap hubungan interpersonal akan melalui tahap ini. Ya. Kalau kita tidak akan ada hubungan interpersonal langsung. Ya. Kalau kita tidak berkenalan, maksudnya kalau saya dengan kawan saya yang sangat rapat sekarang itu, kalau kita tidak berkenalan, kita makin tidak ada hubungan interpersonal langsung. Ya, walaupun antara kawan, rakan kerja, saudara mara atau sesiapa pun, pasti melalui tahap pertama ini, iaitu kenalan. Seperti bila seorang ibu dia melahirkan anak, ya, waktu itulah kenalan berlaku antara ibu dan anak. Kalau kita tanya sesiapa yang sudah menjadi ibu,
apakah masa anda melihat bayi anda? Apakah perasaan anda? Tahu tak apa yang akan terjadi? Ibu itu akan tersenyum dengan manis sekali, ya. Dan ada yang juga yang akan menitiskan air mata sebab semasa pertama sekali kenalan antara ibu dan anak, saat itu sangat manis, ya, sangat manis, dan dia sangat mengharukan. Jadi bila ibu terkenalkan masa pertama kali melihat anak yang dilahirkannya, ibu itu akan tersenyum manis. Ada juga yang akan menitiskan air mata. Ya, kenapa? Kerana kenangan itu sangat manis sekali. Ya. Tahap yang kedua. Ya, tahap yang kedua itu membangun, ya. Tahap yang kedua membangun. Apa yang maksudnya membangun? Maksudnya menubuhkan hubungan. Ya, membangun maksudnya menubuhkan hubungan. Di sini maksudnya bila kita sudah kenalan dengan seseorang, kita akan melanjutkan persahabatan itu, maka hubungan itu akan dibangunkan. Tapi ia mesti dengan kedua-dua belah mesti ada keizinan, ya, mesti ada keinginan juga untuk membangunkan hubungan ini. Kalau satu pihak tidak ada minat untuk membangunkan hubungan ini, maka dia tidak boleh dibangunkan, tidak boleh dilanjutkan lagi, ya. Tapi hubungan antara ibu bapa dan anak-anak, mereka semakin hari semakin membangun, ya. Setiap masa ibu bapa akan memberi bimbingan yang terbaik kepada anak-anak mereka supaya satu hari nanti mereka akan menjadi seorang insan yang tulus dan ikhlas. Itu memang harapan setiap ibu bapa kepada anak-anak mereka. Seperti kita di wihara juga. Bila kita mula datang ke wihara, kenapa boleh sampai ke wihara? Kenapa boleh kita sampai menerima tamu? Itu adalah kerana tahap pertama kenalan. Kenalan antara antara kawan kita ataupun keluarga kita atau tausiah kita yang membawa kita, memberi kita peluang datang ke wihara. Itu adalah kenalan pertama, kenalan kita dengan wihara. Dan selepas kita menerima tahu, apa terjadi? Kita selalu datang ke wihara, okey? Itu tahap kedua, membangunkan, ya. Kalau kita tidak ada keinginan langsung untuk datang ke wihara, untuk belajar dari sini, dari wihara, apa akan terjadi? Kita cuma mungkin dapat menerima tahu itu sahaja sampai di tahap pertama, lepas itu terputus, ya, terputus. Dari tahap pertama kita sampai ke tahap kelima, iaitu kerosakan. Jadi bila kita datang ke sini, kita ada juga kenalan-kenalan ramai, tausiah-tausiah yang lain. Okey. Dari sini kita pun belajar mula membangunkan perhubungan antara kita dengan wihara di sini untuk memperbaiki dan memperbaiki kita diri sendiri. Jadi tahap ketiga, lanjutan. Tahap ketiga adalah lanjutan. Satu hubungan berkembang menjadi sesuatu yang lebih abadi, ya. Kerana satu hubungan dilanjutkan, maka kita sekarang ada apa kita kata kawan karib, kawan yang baik, best of friends, betul tak? Okay, BFF. Maka kita ada juga pasangan kekasih dan penubuhan satu keluarga yang baru. Kerana dari membangunkan hubungan itu, kita lanjutkan hubungan itu. Jadi dari situ hubungan itu kita lebih berkenal lagi dengan orang yang kita ingin berkenalan, ya. Jadi kadang-kadang bila sudah berkenalan, kita kata, oh okey, kita nak jadi kawan baik sebab ada banyak persamaan antara kita. Ada banyak yang kita boleh ceritakan, ya, dengan kawan-kawan. Bila kita gembira, kita bercerita dengan orang itu. Bila kita tidak, kita rasa sedih,
kita cari kawan itu juga untuk membahagikan kesedihan kita. Betul. Ya. Dan untuk yang pasangan kekasih, mereka dapati lanjutkan persahabatan itu menjadi cinta kasih. Ya. Jadi cinta sudah sudah menjadi benih, sudah ada benih cinta, dan lepas itu dia berbunga. Ya, jadi selepas itu maka akan ada penubuhan satu keluarga yang baru. Okey. Selepas itu kita akan sampai ke tahap keempat. Ini kerusukan. Kenapa boleh sampai ke tahap ini? Tahap ini, tapi tidak semua hubungan sampai ke tahap ini. Ini ada lain sikit, ya. Ada hubungan yang dari tahap 1, 2, 3, lepas tu akan tak sampai ke sini, tapi ke tahap kelima. Tapi bukan semua hubungan melalui tahap keempat, iaitu kerusukan. Ya, kenapa? Tahap ini boleh berlaku kerana ada kesalahfahaman, ya, kurangnya kepercayaan, kurangnya cinta atau perawatan dapat menyebabkan masalah ini. Bila terdapat perkara yang tidak ingin berlaku, kita mesti selesaikannya dengan cepat, dengan hati yang tenang. Jangan tangguh. Jangan kita fikir, perkara kecil saja. Perkara yang kecil memang boleh menghasilkan kerosakan. Ya, sebab untuk kita mungkin perkara yang kecil, tetapi untuk orang yang lain, dia mungkin sesuatu yang tidak diingini, dan dia adalah sesuatu yang sangat mengharukan dia dan sangat merunsingkan dia. Ya, dan perkara itu boleh memberikan dia kerunsingan sehingga dia tidak mahu lagi meneruskan hubungan interpersonal itu lagi dengan kita, ya. Jadi kedua-dua pihak mesti berbincang dan cuba menyelesaikan masalah itu. Bila berlaku sesuatu masalah, bukannya salah satu pihak, ya. Bila berlaku sesuatu, memang kedua-dua pihak pun ada masalah, ya. Mungkin pihak satu lebih, mungkin satu pihak lagi kurang sikit. Tapi memang dua-dua pihak pun ada masalah. Seperti pepatah, tepuk sebelah tangan tidak berbunyi. Kalau sebelah tangan kita nak tepuk, tapi kalau tak ada sambutannya, mana ada bunyi. Betul? Ya. Walaupun kawan baik sekalipun, akan berpisah kerana salah faham. Ya. Kita nak memupuk menjadi kawan yang baik. Nak memupuk sampai kita boleh berkahwin dengan pihak yang lain, dengan pasangan kita yang lain itu. Tidak senang, memakan masa yang lama. Ya, memakan banyak energi kita. Kita perlukan masa, ya, untuk memupuk hubungan itu. Jadi kalau kerana satu salah faham yang kecil saja dan kita tidak selesaikannya dan tangguhkannya, dia akan merosakkan hubungan itu sehingga mungkin tidak dapat diselamatkan lagi. Tahap yang kelima, pengakhiran. Tahap ini memang kita akan melaluinya. Kenapa? Pengakhiran disebabkan oleh mungkin kematian, penceraian, perpisahan. Betul? Ya, kalau sesuatu pihak, ya, satu pihak yang lain dia meninggalkan kita ataupun dalam perkahwinan dia bercerai, maka ya akan terdapat pengakhiran kepada hubungan itu. Ya, perpisahan mungkin orang itu dia masih hidup, tapi orang itu kena pergi ke tempat yang jauh, pihak itu kena pergi ke tempat yang jauh dan tidak pulang lagi. Dan tidak ada juga hubungan yang lain dibuat, ya, seperti surat menyurat ataupun telefon. Maka hubungan itu adalah pengakhiran hubungan itu, ya. Jadi dalam segala jenis hubungannya akan berakhir juga suatu hari nanti. Pasti. Tahap 1, 2, 3 dan 4 pasti terjadi.
Tapi tahap keempat ini, maaf ya, tahap 1, 2, 3 dan kelima pasti terjadi dalam hidup kita. Ya, tapi tahap yang keempat itu kita kena tengok bagaimana kita mengatasi masalah. Kalau kita dapat mengatasinya, dia tidak akan melalui tahap keempat. Tetapi kalau kita tidak apalah, kita biarkan saja, kita ada banyak kawan lagi, jadi kurang satu tak apa. Ataupun kita tidak kita tidak lagi kisah tentang satu pihak lagi yang lain, pasangan kita yang lain itu. Jadi apa terjadi? Cerailah. Jadi kerosakan akan terjadi. Kita akan melalui tahap keempat. Jadi dalam hidup kita, kita mesti pastikan sendiri. Setiap hubungan yang berlaku dalam hidup kita, untuk saya, dia sangat berharga. Jadi setiap hubungan saya sangat hargainya. Kita mesti menghargai setiap hubungan dan kita mesti mencuba sedaya upaya kita untuk membangunkan hubungan kita dan juga lanjutkan ke hubungan kita. Ya. Jadi ini adalah 5 tahap hubungan itu. Jadi untuk yang lain, mengapa hubungan interpersonal penting? Mengapa ia penting? Ya. Penting hubungan interpersonal terbukti dari manfaat berikutnya. Masalah yang dibahagikan adalah masalah yang dibagi dua. Betul tak? Bila kita rasa sedih dan ada orang untuk kita omong-omong dan ada orang pinjamkan telinganya kepada kita dan kita bincang-bincang dengan dia, bukankah kita rasa sedih kita sudah kurang? Betul? Itu maksudnya masalah yang dibagikan adalah masalah yang dibagi dua. Sudah rasa kurang sedihnya. Ya. Jadi mereka tidak begitu sedih. Di wihara juga, terutama pada masa ini, masalah COVID-19 sedang melanda seluruh dunia. Bukan saja di Indonesia, bukan saja di Malaysia ataupun di Singapura, tapi di seluruh dunia. COVID-19 sedang melanda. Jadi kita fikir, setiap hari berita yang kita dengar, berita yang kita tengok, banyak kematian. Banyak yang mendapat penyakit ini. Ya, ada juga yang sembuh. Tapi yang sembuh itu kurang. Kita tengok nombornya sangat kurang. Sangat kurang dari orang yang mendapat penyakit ini. Jadi, bila kerajaan kita kata, kita mesti tinggal di rumah, jangan kemana-mana, kita dengar arahan kerajaan. Itu untuk membatalkan hubungan COVID-19 dengan manusia. Kalau kita masih ada hubungan yang rapat, ya, kalau kita keluar pun kita mesti ada jaraknya antara satu sama lain sekurang-kurang 1 meter. Tapi kalau kita ingkar, kita fikir tak apa ini kawan, dia tak mungkin saya dapat penyakit ini. Dan kita ingkar, tidak dengar nasihat kerajaan. Kita buat sesuka hati. Satu hari nanti kita mungkin akan menyesal. Betul? Ya. Jadi untuk tidak ada kes-kes yang baru lagi, kita mesti ada social distancing. Ya. Kalau boleh tinggal di rumah, jangan ke mana-mana. Walaupun sangat bosan, walaupun sangat kita merasa, tinggal di rumah sudah satu bulan. Apa yang kita boleh buat? Mungkin dalam rumah kita ada kebalahan juga mungkin, tapi kalau kita fikir masa ini kita gunakan untuk memperbaiki diri sendiri. Kita boleh tengok buku atau dengar cerita-cerita dari Tan Tzu, dari Deng Chuan Si kita, ya. Jadi kita gunakan masa ini yang untuk yang berfaedah, ya. Ada banyak orang ada tausiah, ya, yang perlukan pertolongan, sama ada pertolongan keperluan harian ataupun perlukan seseorang untuk omong-omong sahaja. Sebab kita sudah biasa omong dengan orang lain bila kita keluar dari rumah, pergi pasar ataupun pergi kerja ataupun pergi ke sekolah.
kita sudah ramai kawan-kawan di sebelah kita. Tapi sekarang kita di rumah, kita sudah kesempitan. Tidak ada orang lain di tepi kita. Jadi ada juga orang ataupun tausiah yang perlukan orang untuk omong dia melalui apa? Bukannya berjumpa, tapi melalui telefon. Ya. Dan kalau kita boleh omong dengan tausiah yang lain ataupun orang yang perlukan, orang itu akan rasa ringan sedikit hatinya. Ya. Tapi bila kita omong, kita memberi galakan. Kita jangan macam ceritakan cerita yang seperti meletihkan hati. Oh, sekarang banyak orang kena COVID-19, banyak kematian. Jangan. Kita mesti tengok yang positif. Kita beri galakan positif kepada orang yang kita omong, ya. Yang kita berbicara. Macam di Kuala Lumpur kita sini lebih kurang 1 minggu, lebih kurang 4 hari ke 5 hari macam tu. Setiap malam kita ada Tan Sri Rensai akan bersama beberapa tausiah ya. Setiap malam dengan tausiah yang berlainan. Kita ada perbincangan melalui telefon. Ya. Jadi dalam masa tu mungkin lebih kurang ada 6 orang sekali. Ya. Mungkin dalam rumah macam Tan Sri dia suami isteri. Jadi ada talian dia 6. Tapi orang yang menghadiri perbicaraan itu mungkin 8 ke 9 orang. Ya. Dan dalam masa itu kita berbincang-bincang, memberi galakan sesama sendiri. Kita tidak ada apa-apa yang negatif. Yang paling penting kita bagi positive vibes. Jadi kita apa perkara pun boleh dibincangkan. Dan kita masukkan juga perbincangan tentang wihara juga. Ya. Ini memberi galakan dan semangat kepada tausiah dan juga kepada diri kita sendiri. Ya, seperti sekarang kita tidak pernah berfikir yang masa dulu kita tidak pernah berfikir yang satu hari kita akan memberi ceramah seperti ini melalui video. Ya, jadi tapi kerana keadaan di dunia sekarang ini tidak mengizinkan kita berjumpa bersama sendiri. Jadi apa yang kita boleh buat, apa yang kita boleh memberi galakan sesama sendiri adalah melalui video, melalui telefon, melalui email dan sebagainya. Betul? Ya. Dan satu lagi, mengapa hubungan interpersonal penting? Ya. Berbagi meningkatkan kita diri sendiri. Misalnya, bila kita buat lelucon, ya. Kita gembira, hati kita gembira, ya. Bila kita ketawa, ya, ketawa adalah obat yang terbaik di dunia. Ya, orang yang hatinya lega, orang yang hatinya gembira, walaupun dia ada sakit, dia akan sembuh dengan cepat. Dia akan sembuh lebih cepat dari orang yang selalu merasa muram. Betul, ya. Orang yang tidak gembira selalunya rasa muram. Penyakitnya tidak akan sembuh dengan cepat. Tetapi orang yang selalu gembira, walaupun dia sakit, dia rasa gembira juga, dia akan sembuh dengan cepat. Ya. Seperti kalau kita bekerja dalam organisasi ataupun syarikat yang kita kerja, satu idea itu membuat pekerjaan selesai dengan lebih cepat dan lebih mudah. Ya, kalau kita berkongsi idea dengan kawan-kawan kita, kawan-kawan rakan kita, rakan kerja, adakah dia akan menyelesaikan masalah kita dengan cepat? Adakah kerja kita akan dihasilkan dan lebih memuaskan dan lebih cepat dihabiskan? Betul kan? Jadi kita mesti tahu, ya. Jadi bila kita hubungan interpersonal itu bila boleh meningkatkan kita diri sendiri. Yang nombor 3, motivasi. Ya, berbicara dengan orang lain memotivasikan kita. Seperti yang dibincangkan tadi, ya, bila kita berbicara dengan orang lain, ia memberi semangat kepada kita juga. Ya, kalau tidak, ya, kita duduk setiap hari di rumah, apa kita buat? Main game, ya, tengok video,
dengar lagu, lepak-lepak di rumah, asyik duduk di kursi sofa saja, betul? Ya, biasa itu yang kita buat. Tapi bila kita fikir apa yang kita boleh buat untuk mengalahkan orang lain, untuk mengalahkan tausin kita, jadi apa boleh buat? Ya, dia memberi kita motivasi juga. Dia memberikan kita semangat untuk bergerak, semangat untuk berfikir, betul? Semangat untuk mencari selain dari gunakan handphone dan laptop kita untuk tengok movie, tengok wayang saja. Kita gunakan dia untuk sesuatu yang lebih berfaedah, mencari maklumat, untuk memotivasi orang lain. Bila kita membuat begitu, kita memberi kita sendiri motivasi juga, ya. Dan nombor 4 tu cinta dan perhatian. Cinta dan perhatian orang lain membawa kita bahagiaan. Ya, bila seseorang sedang mengalami masalah dan ada orang lain memberi dorongan, memberi semangat, maka perasaan sedih itu dapat diatasi. Betul. Bila seseorang rasanya, aduh hari ini sangat tidak gembira kerana sesuatu perkara, ya. Tapi bila ada orang dia memberi semangat kepada kita melalui telefon, ya. Dan selepas perbincangan, dalam perbincangan itu mungkin juga ada yang orang itu dapat memberi taklimat untuk selesaikan masalah itu. Jadi pada masa itu sebenarnya perkara itu sangat kecil saja, tidak perlu sedih, tidak perlu ada perasaan yang tidak gembira di hati kita. Jadi ya, cinta maksudnya tidak semestinya cinta antara seorang lelaki dengan seorang perempuan, tapi cinta kita kepada seorang tausin, cinta kita kepada anak, kepada ibu bapa, saudara mara dan kawan-kawan. Ya, itu maksudnya cinta, ya. Dan perhatian. Kadang-kadang orang rasa, kenapa macam tak ada orang kisah tentang kita, ya. Saya ada masalah sekarang, tak boleh keluar rumah langsung. Tapi kenapa tak ada orang telefon kita, ya? Sebab semua orang pun dalam masalah yang sama. Semua pun berfikir, ayo saya sangat tidak gembira, saya sangat ada masalah. Jadi kalau kita boleh, orang kata step out of the box, keluar dari kotak itu, kita akan tak tahu. Kalau kita berkongsi dengan orang lain, orang itu gembira, kita pun gembira. Kegembiraan yang di-sharekan, ya, akan berganda. Kesedihan yang dibahagi itu dibelah dua, dikurangkan, ya. Jadi kalau kita boleh antara remaja dengan remaja lain, you boleh juga, ya, telefon. Tapi bila kita omong yang positif, ya, omong tentang wihara. Kita tidak boleh datang ke wihara, tapi apa boleh kita buat walaupun tidak boleh datang ke wihara, ya. Kita mesti fikir. Nombor 2, apa yang anda butuhkan dalam hubungan interpersonal? Apa yang anda inginkan dalam hubungan itu? Compatibility, ya. Antara dua orang mesti ada compatibility. Kalau dia tidak ada compatibility, maksudnya kalau saya seorang yang suka diam di rumah dan dia seorang yang suka keluar berjalan-jalan, maksudnya itu tidak compatible, ya. Orang yang suka diam di rumah, tidak suka berjalan, dia tidak akan ikut orang yang suka berjalan-jalan. Sama seperti juga orang yang suka berjalan-jalan tidak boleh diam di rumah sahaja, ya. Jadi mesti dua individu dalam satu hubungan mesti ada compatibility, ya. Tidak ada ruang lingkup konflik dan kesalahfahaman, ya, dalam suatu hubungan. Kalau orang itu kata, saya suka berjalan-jalan, awak suka duduk di rumah, ya, orang itu akan tanya, kenapa setiap kali suruh awak ikut jalan-jalan, awak enggak? Salah faham akan keluar, ya. Adakah dia tidak suka sama saya atau apa, ya? Kita kawan, tapi kenapa awak tidak boleh ikut langsung? Kita ada fikiran sebegitu. Kalau begitu akan terjadi kesalahfahaman, ya. Dan hubungan itu akan
terputus. Ya, latar belakang mesti sama, tujuan mesti ada sama ya, untuk melakukan sangat baik dalam hubungan itu. Orang-orang dengan berbagai tujuan sikap proses berfikir merasai sulit untuk menyesuaikan diri dan kerananya gagal membawa hubungan ke tingkat berikutnya. Ya, jadi compatibility ya itu sangat penting. Tapi tidak maksudnya orang yang tidak ada compatibility tidak boleh jadi kawan. Mungkin tidak jadi kawan yang baik, tapi masih boleh juga jadi kawan untuk kadang-kadang beromong-omong. Betul. Nombor 2, komunikasi. Komunikasi kita tahulah, kalau kita bercakap dengan orang dan orang itu tidak berbalas, dia diam saja, apa perasaan kita? Kita rasa marah kan? Kita rasa kenapa orang ini bila bercakap dengan dia diam saja, tidak ada balasan. Ya, jadi komunikasi sangat penting, sangat-sangat penting dalam setiap perhubungan. Ya, dalam semua jenis, tak kira pribadi ataupun profesional, dia sangat penting. Kalau di kerja, di tempat kerja, rakan kerja cakap dengan kita, kerja ini macam ini, kita mesti buat seperti ini. Boleh tak selesaikan? Kita diam saja, diam, tidak bercakap. Apa berlaku? Rakan kerja kita, adakah orang ini faham? Dia faham apa yang saya cakap? Atau saya perlu ulang sekali lagi? Ya. Lama-kelamaan orang itu fikir, orang ini sangat tidak ada no manners. Ya. Dia akan fikir seperti itu. Jadi apa yang kita buat? Kita mesti ada balas-membalas. Komunikasi dua hala. Ya, komunikasi dua hala. Kita mesti berkomunikasi secara efektif untuk perfahaman yang lebih baik. Jangan tinggal ya, jangan diam saja. Dua orang yang jatuh cinta ya, mesti ada interaksi. Kalau tidak, cinta tidak akan berpupuk, tidak akan berbunga. Betul? Ya. Walaupun kita mungkin sangat suka sama orang itu, tapi kalau tidak ada komunikasi, orang itu akan tinggalkan kita. Akhirnya, bila kita datang ke vihara, sama juga. Bila kita datang ke vihara, apa yang perlu kita buat? Kita mesti buka mulut kita mesti tanya, macam mana nak cara sembahyang, cara pai-pai, ya. Ataupun kita nak apa yang kita nak belajar. Kalau tidak buka mulut kita sendiri dan bertanya, ya, orang tidak tahu yang kita tak tahu, ya. Jadi kita mesti tahu, kita mesti buka mulut, mesti tanya, maksudnya mesti ada komunikasi dengan orang lain, ya. Komunikasi dalam banyak jenis, melalui telefon, bermuka dengan orang itu dan tanya, ya, melalui email. Sekarang saya rasa sudah tidak banyak orang buat begitu, surat menyurat, menulis surat. Banyak orang rasa menulis surat itu sudah ketinggalan zaman, tapi tidak begitu. Bila kita menulis surat, ya, orang dapat merasa dari tulisan kita, orang dapat merasai perasaan kita, ya. Jadi menulis surat juga satu cara berkomunikasi, ya. Kadang-kadang kita rasa tidak tahu macam mana, ya, tidak tahu macam mana nak cakap tentang perkara itu. Kita boleh gunakan WhatsApp ataupun Messenger ataupun gunakan email, ya, tulis email dan tuliskan isi hati kita dalam surat itu, ya. Tetapi hubungan sangat penting, ya, untuk cinta tumbuh, terutama dalam hubungan jarak jauh, di mana individu tidak dapat bertemu sering. Maksudnya kadang-kadang antara satu tempat dengan tempat yang lain, dua-dua yang bercinta itu dari tempat yang jauh. Dan kadang-kadang kalau tidak ada komunikasi seperti melalui telefon ataupun email ataupun messenger ke apa, hubungan itu kan terputus, betul, ya. Hubungan antara ibu bapa dan anak juga perlu.
Bila anak semakin membesar, kita dapati mereka kurang berkomunikasi dengan ibu bapa. Ini dipanggil jurang komunikasi. Di setiap keluarga pasti terjadi antara ibu bapa dengan anak mereka. Ya, pasti ada masalah ini. Ya, kebanyakan remaja selalu berkata, mereka sudah ketinggalan zaman. Maksudnya ibu bapa mereka sudah ketinggalan zaman. Apa maksudnya? Zaman nenek moyang kita sehingga ke hari ini, ya, kita boleh nampak kelainannya. Dalam setiap generasi ada perubahan. Jadi dalam setiap generasi pasti anak akan mengatakan ibu bapa mereka ketinggalan zaman. Ya. Sekarang zaman yang sudah lebih maju, ya, generasi sekarang semakin hari semakin maju. Tetapi manusia mula melupakan diri, dan kerana kemajuan dan malasnya manusia, maka dunia kita diabaikan dan dirosakkan. Dulu kalau kita nak buka kipas, kita kena bangun dan buka suis. Ya, kalau kipas kita nak dia cepat, lebih cepat atau lebih kurang, kita mesti bangun, pergi ke tempat suis dan tukar. Tapi sekarang tidak lagi. Kita tekan saja remote control. Apa yang terjadi? Manusia menjadi lebih malas dari dulu. Manusia duduk saja. Bangun untuk berjalan beberapa, mungkin 2-3 kaki saja ke tempat suis pun tidak lagi. Kita semua guna remote control. Ya, jadi manusia sudah menjadi lebih malas. Dan kerana kemajuan bukannya tidak baik. Tapi kita mesti tahu gunakannya untuk kebaikan. Kalau kita tidak berfikir, jadi manusia menjadi lebih malas dan kerosakan berlaku. Dan kita tengok di dunia kita sekarang, kenapa banyak penyakit? Kenapa masa dulu orang lebih sihat? Kenapa masa sekarang orang lebih banyak jenis penyakit berlaku pada manusia? Ya, kita mesti fikir. Jadi hubungan antara ibu bapa dengan anak, sekarang kita selalu kata ibu bapa pun mesti tahu apa yang terjadi kepada anak kita. Anak kita suka main handphone, main laptop. Ibu bapa pun mesti tahu. Ya, mesti tahu apa yang dimainkan, apa yang ditengok oleh anak-anak kita. Ya, kita tidak boleh tidak ambil tahu. Itu untuk merapatkan hubungan antara ibu bapa dan anak-anak. Dalam hubungan profesional juga, ya, di tempat kerja kita mesti berkomunikasi dengan rakan-rakan kerja supaya ikatan kita lebih baik. Ya, kita dalam satu hari sekurang-kurang 8 jam bersama orang itu. Kalau setiap hari 8 jam bersama orang itu, kita pun tidak ada niat yang baik, tidak boleh berbaik dengan orang itu, maka dalam tempat kerja kita selama 8 jam itu kita akan rasa sangat susah hati. Ya. Jadi penerima harus memahami apa yang ingin disampaikan oleh pengirim dan sebaliknya. Kita mesti faham, ya, antara satu sama lain. Kejernihan fikiran sangat penting dalam hubungan. Transparansi. Dalam setiap hubungan, transparansi, kejernihan sangat penting. Kita tidak boleh melakukan sesuatu dengan diam-diam, ya, sesuatu yang tidak baik. Tidak boleh lakukan perkara seperti itu. Nombor 3, kejujuran. Ya, kejujuran dalam setiap hubungan. Jangan berbohong dari permulaan sekali dalam sesuatu hubungan, terutama sekali dalam cinta antara dua kekasih, ya, antara suami isteri. Tidak boleh ada kebohongan. Mesti jujur, ya. Kalau kita menyembunyikan sesuatu dari pasangan, dari kawan kita yang lain, satu hari nanti masalah akan timbul, ya. Berfikir sebelum berbicara. Kita jangan omong saja, cakap saja, ya. Sebab kadang-kadang apa yang diucapkan itu akan menyakitkan hati seseorang. Ya, jadi sebelum kita mengucapkannya, kita fikir, adakah ini sesuai?
adakah ini akan menyakitkan hati orang lain? Transparansi penting dalam hubungan. Ya, tadi kata kejernihan, ya, sekarang is transparansi, ya. Okey. Dalam setiap keadaan kita mesti tetap tenang. Walaupun apa yang berlaku, ya, dalam hubungan itu, jangan bereaksi berlebihan. Ya, mungkin hal itu yang sangat kecil. Ya, jadi bila kita dengan tenang, ya, melihat perkara itu dan menyelesaikannya, hubungan itu tidak akan ada masalah. Ya, kita setiap masa mesti tetap tenang. 平常心, okey, menjadi sedikit lebih menyesuaikan diri. Ya, maksudnya bila kita ada masalah, kita dengan tenang menyelesaikannya secara sesuai. Ya, jadi kalau ada masalah berlaku katakan antara dua kawan, kalau kita fikir tidak apalah, kita jadi orang pertama yang meminta maaf. Ya, kita jadi orang pertama yang meminta maaf. Itu tidak merugikan kita. Bila kita meminta maaf, masalah kita sudah selesai setengah, 50%. Bila kita meminta maaf, rasa orang itu akan lebih selesa, tidak begitu marah lagi. Ya, jadi bila kita meminta maaf tidak merugikan. Bukannya bila kita meminta maaf maksudnya kita orang bersalah. Tidak. Ya, kita pun tidak akan kerugian apa-apa, tetapi ia membina diri kita menjadi seorang yang lebih murah hati. Kalau kita boleh meminta maaf dulu, kita memang sedang membina diri kita. Ya, cuma orang yang lebih bermurah hati akan biarkan perkara itu dan meminta maaf dulu. Nombor 5, memaafkan. Ya. Seorang individu perlu sedikit lebih memaafkan dalam hubungan. Jangan seret masalah secara tidak perlu. Kita jangan seretkan masalah. Masalah itu mungkin kecil saja. Tapi kerana kita rasa tidak puas hati, kita seretkan sampai berpanjangan, sampai berhari-hari, berminggu-minggu, bertahun-tahun. Tidak perlu. Ya. Kita masalah itu walaupun kecil ataupun besar, kita cepat-cepat selesaikannya. Ya. Kerana kalau kita seretkan masalah yang kecil, maksudnya itu kita, orang kata kita ni orang bodoh. Ya. Kita membuat situasi itu semakin buruk. Ya, tidak perlu. Kita mesti berfikiran waras. Kita mesti tahu yang kita masalah ini tidaknya penting. Satu hari nanti ia akan berlalu juga. Dan tiap-tiap hari kita mesti itu matahari masih terbit. Tiap-tiap hari kita masih bangun, kita masih makan, minum dan lalui setiap hari begitu juga. Jadi kenapa kita mesti bersusah hati? Kenapa kita mesti seretkan masalah itu? Betul. Nombor 6, senyum. Senyuman sangat penting, ya. Seperti pepatah kata, senyum adalah kurva yang membuat semuanya lurus. Senyuman, orang nak tengok mulut kita begini atau mulut kita begini. Ya, ini dua. Kalau ini orang itu kita tidak banyak kawan. Siapa yang nak berkawan dengan orang yang selalunya muram, murung? Tapi kalau kita senyum selalu, kita ada banyak kawan. Ya, orang suka berkawan dengan orang yang riang, orang yang gembira, ya, yang orang yang selalu murung. Ya, mukanya masam, mukanya tidak cantik. Ya, jadi kita mesti senyum lebih. Ya. Tidakkah dunia kita lebih cantik bila semua tersenyum? Bila semua orang senyum saja, dunia kita lebih riang, lebih gembira. Masalah kurang. Ya. Kesakitan pun kurang, penyakit pun kurang. Jadi kita mesti senyum lebih.
Sebab satu senyuman boleh melepasi banyak masalah. Boleh mengatasi banyak masalah. Ya. Nombor 7, masa. Waktu memainkan peran penting dalam hubungan. Ya. Yang jatuh cinta perlukan masa untuk memupuk cinta itu berbunga. Betul? Jarang kita dengar orang bila kita berjumpa orang itu saja, oh dia sudah bercinta. Jarang. Ya, biasa bila sudah berkenalan baru itu okey, lebih memahami orang itu, mengambil masa yang lebih panjang untuk meneliti orang itu, ya, orang itu orang yang bagaimana, seperti itu. Dan lepas itu barulah cinta itu berbunga, ya. Jadi dalam organisasi, dalam syarikat juga kita mesti menghabiskan masa yang berkualiti, ya, berkualiti dengan rakan-rakan kerja kita. Tidak bermaksudnya masa kerja kita omong-omong saja, masa kerja kita pergi minum-minum teh, tidak. Tapi maksudnya masa kerja kalau orang perlukan pertolongan, kita berikan pertolongan kita. Kalau orang perlukan nasihat, kita bagikan nasihat. Kalau kita perlu apa-apa, kita pun minta tolong dan nasihat dari rakan kita yang lain, ya. Di wihara juga kita mesti meluangkan masa untuk mereka yang baru menerima tahu atau untuk tausing yang kurang faham. Maksudnya kadang-kadang tausing sudah menerima tahu, tapi dia datang ke wihara buat apa, dia tidak tahu. Sampai wihara dia duduk diam saja. Kenapa? Sebab dia tidak tahu apa yang mesti dia buat. Jadi apa yang kita boleh buat? Kita berikan dorongan kepada tausing itu. Ya, jangan sekali kerana kita cepat, kerana kita lebih fasih dan cepat memahami segala, ya, maka kita rasa orang itu lambat, ya, tidak setanding dengan kita. Bukan begitu, ya. Tuhan berikan kita otak yang lebih cergas untuk kita memberi dorongan kepada yang perlukannya, bukan untuk kita jadi sombong. Jadi kita mesti tahu bila kita di wihara, ya, kita mesti ada hubungan yang baik dengan setiap tausing. Tidak kira kaya ke miskin, ya, tinggi ke rendah, ataupun orangnya orang tua atau orang muda. Kita mestikan berikan layanan yang sama juga, ya. Kita tidak boleh bezakan, ya. Kita mesti tahu bukannya semua orang adalah sama batasnya. Ada yang lebih cepat, ada yang kurang cepat, ya, yang lambat. Jadi buat orang lain merasa penting, ya. Kita jangan biarkan orang itu rasa rendah diri. Kita mesti tahu bila orang itu rasa penting, dia akan lebih bersemangat, ya. Kalau orang itu rasa dirinya tidak diperlukan, dia tidak bersemangat dan satu hari nanti dia tidak akan datang ke wihara lagi, ya. Seperti pasangan kita mesti menghargai dia, ya, menghargai dia walaupun apa yang dia buat mungkin tidak begitu sesuai dari pandangan kita, tapi itu adalah cara dia memberikan pendapat dia, ataupun itu adalah apa yang dia dapat buat. Jadi mesti kita beri galakan, ya, puji orang itu, ya. Bila kita sendiri dapat pujian dari orang lain, kita rasa gembira juga, kan, ya. Jadi kita puji orang akan rasa gembira juga. Kita jangan merendahkan orang lain, ya. Setiap hubungan perlukan waktu, ya, dan setiap individu untuk tumbuh. Seperti kata tadi, kalau masalah timbul dalam setiap hubungan, dalam satu masa pasti ada masalah, ya. Jangan kita terlalu kaku, kita selesaikannya secara damai, ya. Dalam mulut kita ada gigi, ada lidah. Kadang-kadang kita tergigit juga lidah kita.
ini sangat rapat, ya, hubungannya sangat rapat, tapi terjadi juga ya kemalangan, tergigit lidah. Tapi hubungan dengan orang lain tidak ada masalah? Bukan, tidak, ya. Memang pasti ada kesalahpahaman juga. Tapi kita mesti dengan tenang, dengan hati yang selesa, dengan selesaikannya dengan secara damai. Beberapa kendala termasuk, ya, belajar menangani perasaan anda tentang hidup. Kadang-kadang kita ada masalah ini, kita menyalahkan orang lain. Ya, bila sesuatu terjadi, kita rasa yang perkara ini saya tidak bersalah, orang itu yang bersalah. Biasa kita buat begitu. Ya, kita jangan buat begitu. Ya, sebab kalau kita buat begitu, kita tidak akan maju dalam hubungan itu. Hubungan itu akan dirosakkan dan akhirnya akan diputuskan. Ya. Nombor 2, belajar untuk tidak memproyeksikan. Dalam psikologi, proyeksi itu adalah mengacu pada mengaitkan kelemahan kita sendiri kepada orang lain untuk menghindari mengakuinya. Maksudnya, perkara itu kerana kita seorang yang egois. Ya. Kita rasa semua teman kita hanya buatkan sesuatu untuk diri mereka sendiri sahaja. Ya. Kerana kita egois, kita fikir begitu. Jangan. Ya. Dalam berkultivasi kita tidak berbuat begitu. Seperti kata tadi, saya sudah kata kalau kita sesuatu perkara yang berlaku, kita kalau boleh kita minta maaf dulu, tidak merugikan. Sebaliknya, dia akan membangunkan kita. Ya, dia akan membangunkan kita menjadi seorang yang lebih bermurah hati. Ya. Intinya, ketika kita bahagia dengan diri sendiri, lebih mudah untuk memiliki hubungan yang harmonis. Ya, kita mesti rasa gembira dengan diri sendiri kita. Jadi, setiap hubungan kita akan harmonis. Tidak ada banyak masalah yang melanda. Ya, kerana kita tahu yang kita manusia juga, yang kita akan melakukan kesalahan juga. Ya. Cara meningkatkan keterampilan hubungan interpersonal, kita mesti tetap positif. Bagi setiap orang, kita tidak boleh berperasaan negatif. Kalau kita berperasaan negatif dalam hidup kita, kita akan setiap perkara yang berlaku, kita akan rasa sangat sakit hati, sangat lemah, tidak bersemangat. Jadi kita mesti tetap positif. Bila kita ada perasaan positif, ya, hubungan kita dengan orang lain akan positif juga. Dia akan nampak, anda akan nampak, ya, wah, hubungan mereka sangat baik. Ya. Kadang-kadang tidak perlu bercakap apa-apa pun, orang itu sudah tahu apa yang kita nak buat dan dia sudah tolong kita. Itu kerana hubungan positif. Ya, jadi kita mesti tetap positif. Perkara kecil kita selesaikan dengan secara damai. Okay? Kita mesti ada rasa hormat. Kalau kita tahu hormat dengan orang lain, kita hormat diri sendiri kita. Tidak profesional, ya, kalau kita selalu lakukan perkara yang tidak baik, ya. Kalau kita nak orang itu lebih tua dari kita, kita mesti tahu macam mana nak panggil, mengucapkan selamat pagi ke atau macam mana dengan dia. Jangan tunggu seperti Deng Chuan Si. Jangan tunggu Deng Chuan Si, selamat pagi, baru kita ucapkan selamat pagi. Tidak. Bila kita nampak saja kita selamat pagi Deng Chuan Si, macam itu. Ya, itu rasa hormat pada orang lain. Kita jangan berkasar untuk merosakkan hubungan itu. Cara kita berbicara, cara kita berjalan, kita duduk, ya, cara kita makan, itu semua mesti ada tahapnya. Kalau kita berkasar dalam semua
orang lain tidak akan berkawan kita. Dia takut, ya, dia takut. Oh, berkawan dengan kita nanti orang akan fikir dia juga, ya, orang yang kasar, ya, terhadap keluarga kita juga, ya. Kita jangan berkasar. Komunikasi tadi sudah berulang, komunikasi sangat penting, ya. Kita mesti bersikap ceria. Bersikap ceria dengan bersikap positif itu ada hubungannya, ya. Bila kita positif, kita akan ceria juga, ya. Kita tidak rasa lemah. Buat orang lain merasa penting, tadi pun sudah kita terangkan. Kita jangan merendahkan orang lain dalam semua perkara, ya. Sebab kita sendiri akan melakukan kesalahan juga. Bila kita rasakan perkara yang salah, kita juga harapkan orang, ya, memaafkan kita dan memberi kita semangat juga, ya. Dan bersiap bersama orang pada saat krisis. Maksudnya macam seperti sekarang tadi sudah bilang, kalau boleh kita omong-omong dengan kawan-kawan kita, tausin kita, memberi semangat, ya, kepada mereka, ya. Di mana-mana juga kita ada teman, ya. Kalian di Indonesia, kita di Malaysia, kita berhubung juga. Kenapa? Kenapa dapat berhubung juga? Sebab kita ini adalah taucing, ya. Taucing di mana-mana juga, di seluruh dunia juga, ya. Jujur pada orang lain. Dalam setiap hubungan mesti ada kejujuran. Tadi sudah bilang, ya. Jadi pendengar yang sabar. Kadang-kadang bila kita berbincang dengan orang lain, tidak semestinya kita asyik bercakap saja. Kadang-kadang kita pinjamkan telinga ini kepada orang itu. Biarkan dia cakap. Biarkan dia melepaskan apa yang ada dalam hatinya, segala isi hatinya. Biarkan dia lepaskannya, dan kita dengar saja. Dia akan merasa lebih selesa, ya. Orang mesti percaya, ya, kita dapat membantu mereka, membantu dalam segala cara, dalam apa cara pun boleh. Tidak mesti membantu dengan wang, bukan. Tidak mesti bantu dengan barang-barang, tidak. Tapi kita tolong orang itu dengar isi hatinya, itu membantu juga, ya. Minat, ya, kita mesti mengambil minat terhadap setiap orang yang ada hubungan dengan kita. Menjadi lebih berkompromi. Kita jangan perkara ni awak yang salah, bukan saya yang salah. Tak apa. Kita dua-dua tanggung sekali. Kita tengok apa yang boleh kita buat. Tanggung bersama-sama. Jadi berat itu dibahagikan dua, tidak seberat lagi, ya. Ya, dalam setiap hubungan kita mesti bersikap baik-baik kepada semua. Pasti hubungan kita akan berlanjutan dengan lama. Konklusinya, kita mesti sentiasa ingatkan diri apa yang kita rasai, orang lain juga rasainya, ya. Apa yang kita perlu dalam sesuatu hubungan, orang itu perlukannya juga. Jika kita mengamalkan hubungan yang mesra dan harmoni dengan orang lain, jadi kita akan mendapat manfaatnya juga. Kita mesti tahu kalau apa yang kita buat kepada orang lain akan kembali kepada kita. Kita buat baik, baik akan kembali. Kalau kita buat salah, salah akan kembali. Jadi dalam setiap hubungan, apa yang kita kehendaki atau merasainya, orang lain menghendakinya, merasainya juga. Jadi dengan ini kita mesti faham, ya, apa yang kita bagi, kita akan menerimanya, ya. Jadi setiap hubungan, saya harap anda akan boleh melanjutkan semua hubungan ini selama-lama semungkin, ya. Terima kasih, dan sampai di sini saja kita berbicara. Terima kasih.